Mutegeri mwega, ni bwega kwithirwa wi natwi mwanka gicunchine gietu kia biiri gia tucokanirie kanyua, twitegaira gatigati ka gucwira mwana kana kumwirukira. Turiuria ni ariku gukinyaga gucwira mwana gukaa nandi, nutiganiritie mwana kana numwirukirite? Na twithitwe twitegaira njira mwanya mwanya iria umba kwirukira mwana. Na gicunchine giki turenda utegera mono, umba kukarania na mwana oku atia? Wendo buria bwi gatigati kenu umba kuburikia atia? Gukethirwa ati ugwe uri ngugine, wina ngugi inene, lakini ukarikia wendo bwaku gatigati gaku kana mwana oku. Na mwana oku thaa iria etie atia, umba umukanukia atia, kethirwa utithairwa uri akui? Ntikumenya uria mwana akanukagua muntu ati akui, lakini mbere tutegera gukanukia mwana, twambe tutegere umba urikia atia wendo bwaku? Kiria kia wendo ki gatigati gaku na mwana, umba ukirikia atia? O amwe na kwithirwa wi muntu uri ngugine inene na ngugi igukwenda mono. Kimwe nio tugwetere, riria ringi tukwarairia mantu ja wendo, tuuga mwana nendaa muciari ethirwa ari akui. Kwou muciari akeja gwikomiti kana guciejanaga, oona mwana bagakara nthiguru mbere, nontu tuugaa kinya kaana gakethirwa kanyii, keete gakare nthiguru kaigue igakari nthiguru na muciari. Wambiria ukoria, "Uriona tuthithia atia?" Kau gakwira, no gakwire, "Ndandi ungurire mubira," na ingi ukwenda, ukaigua kwi gintu gakwenda, kwou gukwianiria kuria muciari akethirwa na kaanya na mwana, agakara nthiguru iu njira imwe. Ona ringi ugakorwa wina wira ucio, wira ucio munene mono uratuma ukorwe wi busy mono, nduronekana kuthii mucii. Ndikuona uria mundu angigia wira ugakoragwa ati nuratura gwaku mwaka wa mbere, wa kairi. Wana ugakorwa wina wira ucio utaroneka gwaku, nukorirwe utakwoneka mieri iri, mweri umwe, kana nokorwo ni mwaka, ndungitura mieri iri ya guka mucii ugoca kana gaku, mukathii gucera nako na gakamenya niwe baba wako. Bau unthe ona mukiugaga ugu, kwiragwa mwana, wendo wa mwana, kwiragwa wendo kurimagirwa. Ima. Na mwana nabati akimenyaga wa buria wa mwana ena haki ciake, wana mwana ena mauntu maria abati kwithirwa akirutha nikenda aruthirwa buria akwenda. Kwogu ti ati etia mubira akanenkerwa. Wendo niu bakwa nkiona kwa maoni makwa, buria ungiumba kurikiria wendo waku na mwana waku ni mugekarania nthi, gintu kia mbere ukamba ukamwira, ugaca kwithirwa, gintu kia mbere ni nkwendete nontu uri wakwa. Ngai anenkere wewe, na we ni wi kibeo kinene mono kuma kwi Ngai. Kwogu nkwamukirite na wendo unu gwa kwithirwa we uri wakwa. Indi bamwe nogu, wendo ti into. Indi nontu wa kwithirwa gukwenda nwa nkinya nkunenkere into. Into ino teka ngakunenkera wa ugu. Na kuri into ciaku, ta mathimu maa mariku riu? Thimu nene nunenkera thimu mwana nontu waki? Mwana, niu bakwa, niu kwa maoni makwa, mwana atibati ethirwe ena thimu. Mwana munini, mwana utina kibandi, thimu ni wagia kibandi. Kana into ciingi, ino mwana enda giki, mwana enda kugurirwa kwa kiria kionthe akagurirwa, ukathii ukamunenkera, unute wendo. Gutina thina, nwonenkere mwana gintu ugaca kwithirwa wina mbia cia kugura. Lakini mwana uyu, wanwe namonie wendo, nontu wendo ni indo, wendo ni nkunenkere, negwo unenkere. Kwou twitite au, mwana abati kwonia wendo na njira iriku? Njira iriku mwana omba kwonia nacio wendo? Kwathika. Cha wi muciari? Kwathika, mwana nwa nkinya, kwathika. Nwa nkinya amenye, wathiki kwanza ni igai kuma kirikanironi. Riu nirio yathani riria rionka rigucaga rina indo, rina igai. Wathikira muciari waku nukongererwa indo, nukongererwa. Kwogu mwana athike, atuike muntu wa kwithagirwa nyomba ino atiretaga ngucanio na mbara. Kwogu na kumenyerera mono nikenda family ino yetu ithagirwa ina untu umwe. Na gintu kia kathatu, mwana ethirwa ari mwana nkinya utikureta, atikwithirwa nakureta hatari na au nja. Atikethirwa ni mwana ugucerua ni thirikari, atikethirwa, yani atikethirwa ni mwana ukunenkera muciari kironda gia nkoro. Unu ni wendo wa mwana. Bau bangi ururirie kiuria gia gukanukia mwana. Niu ni mbitikirie. Ndenda twamba turikane na uria umba kurikia wendo bwaku, riu twijire gukanukia mwana. Kwou, twauga njira iria mwana omba kwathikira muciari nacio ni njira iria mwana omba kwathikira muciari. Kindu kia mbere, kia mbere, kindu kia mbere, Liz, kwathika kuu, okay, ta riu muciari nwendete mono kwona riria mwana, ta riu okorwo ni mwana munini e cukuru, akonaga mwana akithoma. Guti undu muciari endete ta kwona mwana akithoma wega. No menye, bau mwana athomera wega, aukite akathondeka maundu meme mengi monthe ma wendo, nondu ni kwonania mwana ucio ni mwathiku. Aya, twejera kuthoma kwa mwana, kuthoma kwa mwana, nukumenya kuthoma kwa mwana kuthimagwa na gukuruka. Kwou uria aririe gukuruka, gukuruka igerio, Kwonania wendo kiri kwirutira buria nkibota, kana nontu iguciritira ukona mwana kwirutira. Okay, mwana, nini auga, mwana uria uisi, yani, umuthomi, mwana uria uthomaga wega, ti ati gukiruka kigeranio kana ndui. Nukwona mwana ucio nginya agikinya mucii wana utamwariritie, auke na tumabuku twake bau, nukwona mwana uyu, kweri uyu mwana ni muthomi. Wana no akore atakuvituka kigeranio, lakini ukona mwana uyu wirutagira ena kio. Ti mwana uria ukaga akaiga mabuku bau akathii na kunja akambiria kuthaka mibira, kana akaiga mabuku bau ana nginya ndangivota na gucuria na ivana kana va, kana va. Na ikio itumi ukwona nandi kwanza ja arimu baria baingi bagatega bakona kethira i mwana atikwaa number one, lakini nakuchiumia mono inya gatagati. Beja bagatega bakona mbuga mwana uyu aragwata marks 100. Na ena marks, ethirwa ena marks nandi 150. Na bakona uria urari number 5, wongerete marks 2. Ukaigua bajukia uju bakauga, "Twina uria uchiumitie mono kirasine." Bamwita bamwa kiewa. Kwou iu i njira imwe ya wendo kiri muciari. Njira ya kuonia nandi mwana oku ukaigua una kuthoma, no mutuma ukona na kuthithia, na weta ukerwa cukuru mwana no mwega, na ekara gi community. Na ti kuthoma ki, thaa iria tukwariria guciritira kwa mwana, guciritira kwa mwana i njira inyingi mono. Kuri ana bethagirwa mbuga mathomone ati uria. Lakini mwana akethirwa iciritaira ntere mwanya mwanya. Mwana uju na uciritira ethirwa ikiri micetho. Kwou thaa iria bukwariria gukuruka kwa mwana, kana guciritira kwa mwana, ngwitikia inya guciritira kiri micetho, guciritira kiri mantu jangi. Kwathika cukuru. Kwi mwana inya uciritaira gutethia bangi, ukona mwana uju nethera ecitirite inya gutethia bangi. Kantu karaiji kanini ukethira nendaa kuonia inya bangi bara batiumenya mono, na agaciritira. Inya mwana uu ingwitikia twimwika amwe na mwana uria ucumagia mono, ni inya na kuonania wendo. Gukoragwa kubana atiriri, ta riu ungienda gukenua ni mwana, no nginya kindu kia mbere wambe we mwenyewe withondeke we mwenyewe binafsi, eh? Kiembu tugaga atiriri, muti urungagwa wi mwigu. Wauma ndungirungika nondu nwaunikire. Mwana uyu waku, njira iria ugukorwo ukimwonia, wendo uria ugukorwo ukimwonia, maundu maria mega ukumwonia, matunda mau ma ngoro, niguo agukura athana. Okorwo ukamwaragiria tumaundu twega, athie cukuru akaragiria andu wega, no ndise kana uranyita? Yani, okorwo ukamwonagia niwendete kuthoma, agaukaga akathoma na maundu mau monthe, na ndirona varia mukavitania na mwana ucio. Ana ukigucaga mwana ucio ni aragukenia. Ni ma njue nkima yumaa mutuni. Si ndio? Guti ndi ukaruga mutu ucio ume nkima. No ume ingi nontu kuri amwe maricaga nkima. Mutu ucio lakini kuga mutu nwa nkinya, guti ndi kondobia ikaruga nkima. Nima, nima. Ntano nou. Kwoguo uguo auga nuntu wa mbere muno. Mwana, wendo wa mbere muno uria ungituma mwana akwende na mwana amenye niendetwe ni mitugo yaku we mwene. Ni mitugo yaku. Kwoguo ugaca kwithirwa we niwerukirite mwana, mwana waku atikwonaga. Wi cukuru, ndigiri nicio, ndigiri ti nthuku. Thoma. Thoma ethirwa wina kanya na ethirwa wina indo. Lakini utikathome muno nkinya anegwe gutuike niko kurwara, watindagia mwana uyu na kieba nuntu nurwarire stress, nurwarire kiongo, nurwarire indo. Kwoguo wambe wimenyerere we mwenyewe na wiyende we mwenyewe, nibu mwana waku akabota gukwenda. Si ndio? Na tia mponge, tukiareragia amu, ingwitikia kwirukira mwana, thaa iria twaririe kwirukira mwana, kuri untu mburirwe kidogo ntauga, na tiga mbuge thaa iji, ati mwana no withirwe wi nja na wi muciari, lakini wirukirite mwana, nutiganiritie mwana. Uti ngugine, no uri nja, lakini nutiganiritie mwana. Ugatigariria mwana na njira iji. Ugwe wi muciari, utimenyaga mwana uju, utarothambia mwana. Utiji kumenyera mwana. Mutumia. Utiejaga mwana irio. Mutumia. Bo bairi. Tikwenda kwaria muntu umwe, nontu ututimenyera mwana. Ututithambia mwana. Ututithambia mwana. Ututithambia mwana. Mwana atithambagwa ni na kithomo gikinene mono gia kuthambia mwana. Mwana kendaga mbi, ketha nuthambaga. Uu ucithambagia no uthambie mwana. So uguo uthambagia ntuku menya ni mbica ni yavura riu ati mbuke na ndona tumae ngi na uka ngi na nyita kana, ngi na kaiga kuu ndari nyambirie gukathambia vau na niguo njara inyumu, nundu wa Kana ni gaku, kana ni gaku, na ugatigirwo no uthambie. Kwi muciari uria uri nja, lakini atithera aciejanite kiri mwana uwe. Ona kuu ikwirukira mwana. Antu baria batiganairie muntu jwa wa ngugi amenyaira mwana, na uguo utimenyaga mwana uku thaira ajaga cukuru, utimenyaga thaira mwana, utiji inya irio biria mwana uku endete, ubera, "Iteni bukaijanire nau, ngwona gipindi kiria giakwa mpendete, bugancumbura." Muntu uu kerukirite mwana. Muciari uria wijaga na nkathiti, aumite nayo ngugine, na ntiumenya niki ati uthoma ngugine, lakini enda eja nja iria akwona, kethirwa utionire kanya ka uthoma ngugine nontu ni ukari ngugine. Weja nja utiona kanya ka uthoma nontu wi mantune ja nja. Mantune janja ni ana, ni mwekuru oku, na mantu jangi janja. Kwou mantu jaria utethithagia ngugine, nontu bwa kwithirwa wina discipline, wina utaratibu bu bwa ngugi, ona nja weja no ugaciompiara gitine gutuika nandi nkathiti ukathoma. Menyera mwana. No wirukire mwana ukethirwa wijaa ntuku cionthe nja, lakini mwana oku atiji, atimenya inya wendaga atia nawe, atimenya wendaga atia na maisha jawe. Utitindanaira nawe, utimenyaga i mucetho juriku endete kana imbi yongwa athithagia. Ona gipindi kiria mwana oku endete utiji. Rangi iria mwana oku endete utiji. Ugwe uti mwanya jwaku na muciari uria wetire Saudi Arabia akara miaka 5. Ai, buu buri bo Liz. Na muno ndike nontu ri tuuga kairi mbere no mwanka mwana athome kuuma ki muciari. Nontu ukeja kwithirwa ugwe wi mwekuru nandi, wire mwana ithe o ng'ani omwire, "Narua ndite kuthambia gwe, aana ibaku thambia kau kanini." Sauti iu. Ubati uciritira, utibati gwetere inya mwekuru oku akwira akaburia. Rekana na mwekuru, kuri mwana. Kuri mwana kenda wira gwa thithiria mwana oku, thithiria mwana oku. Uthambie mwana. Kuthambia mwana ri, kuthambia mwana, kuthambia mwana ni untu umwe. Kuthambia mwana, na kwa ngerekano mwana athambagua na njira nyingi muno. Muntu ri, wana kurutha homework ri, ni kumenyerera mwana. Ugaca kwithirwa we ukeomba baria. Ona buu. Ana kuthambia mwana. Thabuni na omo na waya ni muthue na mburasi. Ari mwana atithambagua ugu. Na atithambagua na waya. Ana ng'ombe itithambagua ugu. Riu nwe mutume wira murito muno. Riu nwe mutume wira murito muno. Na buria buri bo ni ati mwana uyu ni waku, ndikokithiria baria ena giko, nontu ng'ina ari wirani, na mwiritu wa wira nathiire kugura sukuma nau thokoni. Mwana athie, akinyange runchi, agwe mariani, ambiririe kurira bau, we ume nja ucuthiririe bau wone mwana uria nekaririre, ukaukia mwana onu, weterere nkinya ri mwiritu wa wira gauka muthambie, mwana onu utithambie. Lucy, wina mwanya. Tafadhali mwenda wega mutikabe athuri wira wa kuthambia ciana. Ugakutheriria gikumuthua na ithiga. Na iu wina mwanya, mwana agwita ntakene. Nagwe wigitanga itunguru wimbira. Tucokere, tukaumara, tukaumara, ome muno. Atwitikanirie muntu wonthe nabati umenyera mwana. No ti kuthambia. Kinya kuthambia. Na nti sense au, wanani au, au ni kuunga mukono kabisa, au nti sense ya. Ona kuthambia, nubati kuthambia mwana. Bathambagia bakathambia tukenke. Nani nio nani ntakwira thambia gakenke. Mwana urakura kura ni thambia na inya gakenke. Nani eu nio na inya gakenke ngina akauma cibitari gwatwika ati ucio mwana akaumba. No koju kinya gakenke kau ukathambia, u ati mwana oku. Nani eu nio nkuga yaringana na nja eku uria akari. Nontu no kwithirwa ugwigua urugaga na kuthambia mwana, mwekuru nwe thoma ngazeti. Ii, lakini nandi turuga muciari, tutikuga inya nu. Lakini twije bara bathoma ngatheti mono ugoro, itwiji bao. Ni arume. Na bara bathambagia ana. Baciji inya bo, bamwe bari o aja. Lakini turuga nandi ukathoma ntuku cionthe na ukathoma mathaa jonthe. Wana tiga guka kuthomera ngatheti mucii. Niki ukwenda ngatheti iu utona kanya ga kuthomera ngugine, niki ukwenda uthomera nja? Augire ni wega muno nontu ri, na kuri untu wa nduta baba ugu thaa ino ugu. Ati ni ntige gwiciragia ciana ciakwa ni ciirukagira ri ntiku. Wana ni kuu nyomba. No withirwa kawirukiritie ana ri ni kuu nyomba, ciana inu ciakorwa ni ciirukire. Wa ugu tukuugaa ugu wana muntu, wana muthuri waku no mwirukire wi kuu nyomba. Nontu ugaca kwithirwa mauntu monthe ri, aruthagirwa ni mwiritu wa wira ri, anga tiko wirukirite muntu waku? Riu, kau ni gauntu kamwe nathoma, na ni wega nontu wa guturuta untu unu, Liz. Lakini untu uria ungi uri bo ri, ni indi ona bamwe, indi imwe mauntu magendaa makabingisa na bururu, gugatuika nwawirukire mwana nikenda muria na nikenda munyua. Indi untu uria wibo wa maana muno ni ati ni kumenya atiri, ukethirwa mwana waku nukwenda akwende, na mwana waku akure ena wendo nkoroni yake, akanenkera nkinya antu ma bururi. Na uthubani, nwa nkinya we kintu kia mbere withirwe uri mbica mbega ya wendo. Iu nio tukwarairia tukauga nandi riria ukagondokera ithe, umwire thambia mwana, none ukugondoka na ithe athure one ngugi iti ekwa arege. Kinya we riria watuma mwana akarega, akauga uthima baba atumawa. Ntikwenda kwariria au angugie muntu, ona thina ukagira riria ambororie, angalia, ambororie bone. No, mbije no koko support, ati ku support, ku support. Ndira support bandu. Ni auga wana thina yukagira aba, Mister Jeremy. Thina yukagira aba. Ni gitumi mbugire muti urungagwa wi mwigu. Ta riu, kuringana na maundu maria marauma kanyua gaku, umenye mwana aroragia ng'ina uria araria nigetha oce maundu mau. Koguo riria ukauma na bau uguo ukineta na mburi, na mwana uyu athie cukuru akathie akineta na mburi, kana akineta na nthenge. Nona, kuringana na uria ng'ina areka. Tuga kwithirwa wi kierekana gikiega kiri mwana oku, i njira imwe kumwonia wendo na gutuma inya wengwa acokia wendo buu. Aya, ona twendete ana uu, thaa ira tuti nja, thaa ira tuti akui, thaa ira tutigaira antu ba ngugi mwana. Mwana uria ri, tumukanukagia na njira iriku? Na itumbaga kumukanukia? Itumbaga gukanukia mwana kweli? Tuti akui na mwana, tutiumenya uria endeleaga, tumenyaga atithithia makosa, kana keja tu agakwira anti na ngondokera, ukamwira, "Ukagondokera mwana kairi," na utiuria mwana nata wathithirie. Twithaga turi aciari ba muthemba juriku thaa iria tukethwa, thaa iria tutio mono, tu keep her in check. Tutegaira mauntu atia, tumika, tuhakikishaga atia mauntu ijamega nja cietu, nya thaa iria tutio, nya thaa iria tutiku, na twacokera twendaga kumenya atia mantu jetire atia, mwana arenderea atia. Na kaingi thaa iria athithia maitia, tumukanukagia atia? Kana kendaga gagetwa ugakera, "Kamamu uka, kamamu, nwabetie aba na aba, ndukabetie ringi." Bas. Ati atia? Nandi, a muntu, mwana abetie tia gutinda ugioca kithanju umurithi ucoke kwambiriria bau maundu mengi mengi ma kumubira thibitari, anga numuteng'irire na guku agakangwe. Mwana abetie ukamwereithia ukinamwira, "Nwabetie kamamu ii, rucio ndukabetie ringi." Gakinegua. Uratinda ukiriba mwana wake. Riu ni kuringana ni makosa mariku, nontu kuu ni kubuthia muno kuri makosa. Kuribitia mwana ankibitia, Ima. ritiganire kuugwa kumwita bau mwikare nthi mwaranirie. Lakini niu kwa maoni makwa buria ni nkiuga ni atiri, gintu kia mbere, werukira mucii waku, kurunga mwana gukethirwa kwi binya, nontu utisi buria bugendaa na mbere muciuni waku. Kuri na mamwe ma cietu tui turi aka, wogu ugire na akinya mucii, ni mbikare nthi, ndeterwe cai. Ntisi irugirwe na iria rigana atia, na indo. Na nikio muno muno wana riu tukuthii nau mataroni, kuu tukuthii gutarwa ni ukeragwa gwaku ni gwaku. Wana wakinya, muno, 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 geria uthii njikoni gwaku nikenda umenya gitunguru gitigarite kigana atia, cumbi itigarite igana atia. Njikoni yaku ni we, ku nikuo thamaki waku wikaraga. Utheru bwa riko riaku bukathia atia? Ti wetereire wi methene. Ai, nontu ugaca kwithirwa uguo ukwigua Njoe akiuga, ukerwa mwana naitire gikombe. Nukumenya mwana atibota kwiyaririria. Gikombe kiu ri, ukethirwa gikombe kiu kibaikagwa baria iguru ugu ri, na muntu auke akwire mwana nwe witire gikombe ri, utitikia. Lakini kethirwa utiji, lakini kethirwa utiji aria gikombe gikagwa, ona wero mwana naitire, wethirwa mwana nauragire gikombe, nontu utiji nyomba eku. Utiji, utikumenya gwaku. Na ugekara muno, na indi ingi ni bukwigua ukiuga wendo wa mwana. Nontu kaingi, kaingi ni monete, niu bakwa, wana ni na experience tenu ugu, ya kwigucaga, ya kuthikagiragia buria akama kwaria ntuku ino guku ugu kwa rurenda, ino guku ugu rurendani ruru rugwitwa internet, social media, nukwigua buria akama kwaria ino, ni gwikara muno ugikimagiragia iritu ma wira ti ega, iritu ma wira ti ega, na kurutha u, na kurutha u, na kurutha u, na rutha uriku? Muntu uu nibu ana kirikaniro kiugaga atiri, nu winainagia gatanda ka mwana? Gatanda karia mwana ekaraga ri, nu winainagia gatanda kau ka mwana? Muntu uria utindaga agikwinainagiria gatanda kau ka mwana ni muntu wa gitio muno. Nikio withirwa muntu uu utindaga agikwinainagiria gatanda ka mwana agikuthathaira mwana waku, mwanka ethirwa ni muntu wa gitio na ni muntu wina indo, ni muntu wa gitio muno na ni muntu mwitigiri Ngai na ni muntu ugwitikia. Otherwise, atikwinainiria gatanda kau. Koguo rwanyitania ni mwana ndakaribwe. Mwana ari ntauga mwana atikaribwe. Mugire atiri, werukira gwaku, mwana waku akabandirirwa. Wana wakuthereria mubitu kaka, hapana, mwana ndakaribwe. Ni sawa. Lakini ikuri mantu jaria kuringa kithanju, kuringa kithanju niyo bakwa ngwiciria twakurire marika metu tukiringagwa ithanju na tutathuka. Koguo gaca kwithirwa kwina kithomo. Buu ukiingaga tukiuga untu bwa muthia muthia, ruciambe arikie. Riu ri, wana tukigita buria ri tukiringa mwana kithanju ri, niyo ni mbitikitie bwa kuringa kithanju mwana, lakini ikaringana na mwana onu ni mwana wigana atia, ni mwana mwikaraga ku na ni wa rika ririku, nontu wa buria Liza agutinda akiuga atiri, mauntu ni maukire mangi mweno. Indi bamwe na ugu ri, nkirikiriria ri, ni kuuga atiri, into ino cionthe tuguceria ri, nkinya wendo wa ciana ri, tukamerukanagiria ri, tugatigana namo ri, muthenya uria muntu maisha make mathira guku nthi ri, amama baria iguru ri, rugono rwake rukithomwa ri, wanegua gukirwa atiga mbia ciigana, kuthomagwa atiga ciana ciigana, atiga mwekuru wake na ciana ciigana. Ciana ino kethirwa itigwici ri, ni kieba times 10. Na ndenda kuthirikiria nkiuga uju, mwana akeja kuthukia, atibati kuura uria twaurawa mbere. Mwana abati gukara nthiguru akamenya wina sheria eku. Kethira ni iboko amwira, "Niu uthithirie uju, ndi ucu ni iboko bithatu." Wamucunia kimwe, biiri, bithatu, wamwira, "Nthiore makairi tukoonana kairi." Indi kuura mwana umuura uria twaurawa mbere, ukaurwa mugongo, matu, nandi ntuku iria mwana akathukia kairi, akethirwa iji, "Baba uga ni iboko bithatu." Ni ithatu tu. Ithatu. Njue. Nie kuringana uria ningiuga uvoro icio ya ciana, ni kuringana uria ukuthondeka ciana ciaku, kuringana uria ukurera mwana waku kuma bare kiambiriria, uguo niguo agukura. Wamurera na discipline, ni atura na discipline. Na guti bandu ugwatinda ugioca kithanji ukimuriva nundu ti muvitiu, nda guti vindi agakuvitiria. Na aria nao matigite micii yao makaura, makariganirwa ni kuroria ciana, ni macoke micii nigetha mamenyekane ni ciana ciao. Tutite au, kiri kiria nkauga, kairi mwana oku akathithia uria muciari athagia. Kethira mwana naiji ndathithia mawitia, mami kana baba atimburagia, nontu bwa guilt iria waririria. Uguo nukwigua uthuku nwirukirite mwana. Kwou mwana weja werwa makosa jawe, utikwenda kumuthuria. Utikwenda kuthuria mwana nontu numuthuritie tayari. Numwimite gintu giake. Numuthuritie nontu atikwonete ntuku yonthe, butithitwe bwi nawe, kana nwitire ngugine, thaa iria utibati gwita weta mapema mono kana late mono. Kwou thaa iria womba ukarania na mwana uu, ugakarania na mwana oku, iria withairwa ukimumenya nkuruki, na nwithairwa inya ukiumba umukanukagia. Kwou tugatigaira antu, mutegeri, tugatigaira antu batukaririana, atukariana twi twingwa, tumenyere ana betu twi twingwa, kenda thaa iria mantu jaukarika, ana betu baikura nontu mantu jagacincia, twithirwa tukimenyaga ana betu uria bakwenderea, na tukomba ukarania nabo twi babega. Mbita Lisbeth Ntabira wa Riungu, twonane kagita kau kangi. Withirwe wina kagita gakega. Ngukethia mutegeri wa Weru TV na nkugwatia ugeni gipindine gietu kia narua kana mubangone jwetu jwa Tucokanirie Kanyua. Mubango juria twithira twitegaira mantu mwanya mwanya jaria jukarika kana jaria jukarika uturene bwetu kana jaria jatuthiurukirite, aana betu, nja cietu, na inya mantu mwanya mwanya jangi jaria jaucaga binadamu kana jakonagia binadamu. Aana, tugaga aana ni kiewa. Aana ni kiewa kuma kiri Murungu, aana twejagwa aana ja turi aciari, tubamenyera, tubacuira, na twithirwa twina gukarania gukwega na aana betu. Lakini kuri aria tugaga tweta gucuirana, na kuri ugukinyaga gucuirana gugatuika gukwa kwirukirana. Muciari agatuika nandi mwanka jwa gucua jugukuruka, twakinyira riu kerukirite aana kana gatiganirite aana. Gwatanira nani ntuku ya naru twitegera untu bubu. Mbita Lisbeth Nsabira wa Riongo, na ndi na antu bangi bagitio aja nani. Ombite David kana Kibandiko. Nani mbita Jeremy Kaburia. Nani mbitagwa Lucy Nyaga. Twitegera mantu jana, aciari gucwirana. Na muciari, uti muciari utiendete kwona mwana wake bwa. Na mwana, na muciari nacwaira aana bawe uria kungiumbikika. Omba kwithirwa na kwona kiria kionthe mwana wakwenda. Lakini o gatigatine kau, kabitabitine kau ga gucwa, kuri ugukinyaga ukona muciari, aana batimwonaga, aana bakorirwe inyi muciari, cha bethe mono mono, itwona aana bakiurirwe ibo, ati netire kuntu kuna gucwa, ugatwika nagire inya kanya ga kwija kwona aana, kana aana bamumenya kana gukarania na aana. Ntikumenya ni ariku mwanka jukinyaga o ongwa riu tukauga, gucwa kugukurukithania kwa kwirukira kana kwa gutiganiria aana. Niu unu kanya mbe mbuge, uyu ni untu mwega mono wa kwaririria, nontu ukwonekana mono ntuku ino, mono mono kiri mbarini ya aka. Nontu muciari wa muntu muka ni muciari wa bata na ni muciari wa mwanya kiri mwana. Aka ntuku ino ni matuikire gintu kia mbere, guti muntu utikwenda kuthii kuthoma, gucioka cukuru. Athii wirani kirauko, na acioke athii cukuru kibwae thaa inu ciingi. Agakinya nyomba thaa 2 cia utuku, thaa 3 cia utuku, kwambiriria January nkinya December. Kuu ni gutiganiria ciana, kuu ni kwirukira ciana, nonu ni mutugo mumae mono, nonu ti untu mwega. Guti bururi tugukuria, nika tugukuria ciana ikethirwa iti na untu thiini wacio. Kwogu, riria wina ciana nini, nwa nkinya wiime. Kugia mwana ni kwiima. Kwogu, tiga guceria muno, nontu waceria muno, kwiragwa enda muno gitucaga rurira. Waceria muno, bagakinya bantu ithiria antu mama gucereria, ana matibo. Kana ni mathukire, ni magararire mubaka, ni mathiire, ciana ici ciatuikire ncangiri ugicereria. Kibiiri uria mpenda kwongera ikwonania o jau Madam Lucy auga, ati ti ruterene inya rwa ekuru ake Madam Lucy. Kaana ikendaa kwona ithe, na rimwe ti kwona ethirwa i muciari utuku, augaa uu inda ndiwijite, ethirwa atona kaanya ga kumwona. No mwanka mwana, kinya uja riria agwita cukuru, jaana baria anini mono, wigagwa mwana akiurua, bambaire lesson ya mbere, kinya akethirwa i nursery kaa primary, lower classes, bakambiria lesson igwitwa family members. Nandi ukaigua kaana gakiuga, "Uni ntona ndandi, ndandi eja utuku." Bangi bakauga, "Ndandi wakwa iturari nwe." Kwou, mwana uria nete akithithagia mathuganione, untu bwa kwigua na kwenda ithe. Kwou inya riria ithe o mwana aumarite gucwa, akoorirua, kinya ethirwa aandiki kimweri na ikomiti inya mweri jumwe kana iiri, akamenya agutigaria ntuku egutirimana na family yawe. Nontu buria ibu mwana agwirairua, ukaigua mwana akiuga, "Ndandi akwija araturetere kina na kina na kina." Ukoona tuu tungi nako gakiuga, "Ndandi okwa ni ntimwona eja utuku." No ni anga tukuru ningiuga atiriri, kava muciari uria urathii gucariria ciana, tondu bati bata ya utinde bau ati nigetha ciana ikwone, kana nigetha ciana ciigucwe ciina ng'ina kana ciina ithe, na ringi ciana inoka ivutie, kana ukaumagira na kuu wathi wathukuma kibao ugicoka bau mucii nundu nwa nginya nucokire wi murevi nundu wa stress, wina meciria mengi muno, ciana ino nduna irio cia kwigana, nuivire nundu watinda bau. Kava muciari uria umagarukaga akathii gucariria ciana, agauka ena kindu gia kuba ciana, na ciana icio ni iturikenete, anokorwo itikorwo cici ng'ina kana ithe, igaturwa ikiuga, "Twina mami, na nikio tuvecaga giki, na nikio tuguragira nguo ino." Tutikurega beta ucereria ana, irio tukuuga eta guceria, arikane kureta, ti atumanaira weta wikire ethirwa ingarine, utumanira uga ikiria ana, ni ukamata inya gwe ukethirwa wina kagita. Wana ukavota gutumana, wana ukavota gutumana kindu kiva ukorwo tuona kavinda ga guthii mucii. Wana ukavota gwocoke na tumana ukinauga indo icio ni cia ciana ciakwa ni birwe. Bata kina thina. Ukathiria. Ii, bo bara baingi bakauga, "Into bibi ngucwa, utikio giakwa kirio." Kana, "Into bibi ngucwa bitintethagia uni ta muntu. Into bibi ngucwa kaingi bitethagia ana bakwa." Koguo uria ngucwa nkuruki, nou uturo bwao bukethirwa bubui nkuruki. Riu ri, in fact, buria gwikari ntuku ino, kurekereria ciana ni maita mairi. Nontu kwina muthini uria, ti muthini gatuge, kwina onu njua ya kuuga, athiire guceria, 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 nontu atinacio. Na kwina uria winacio nyingi muno, indi atina mathaa ma gwikara bau na ciana ciake, ena tumauntu tungi akwenda kuthii kurutha nau ugu, ta twa kuthii, we, ena mauntu make, ena mauntu make ma gwikuria we kimwenyewe, na makareta mbeca. Kwogu ri, muntu no arekereria mwana, na ntuku ino, in fact, ciana ireragwa ni airitu ma wira, kwogu nikio kwona mitugo ni ingibire. Mitugo, mauntu mengi ma kuthukia ciana, wi nau macariani, ukathi ucarie mwana, na mwana uyu nuthi ucarie mbia cia guka kurera mwana waku, ugica withiririe mwana anatienda nontu no amunenkere thimu kenda. Na ri muntu agucaria muno, by the way, acokaga gugakinya bantu ukethiriria mwana amwitia gintu gakamunenkera. I nontu nakwigua ena indo, ena gwicokera kuria na kumenya baria ndani yake nabititie, nontu mwana uyu teka kwenda kunenkerwa muno. Mwana uyu nenda gwikara nthi uthikiririe mathina make. Kwogu mwana uyu kuri bantu bagakinya gwithiriria na ati bata we. In fact, eguca uguka, "Mami, nuthiite ringi? Nkuretere iratu ciaku?" Uti muthiiu. Ninkuririkana ndi imwe tene neguite untu muntu murume akirira kamemeni, akiuga buria aturite miaka mingi atanathii rutha. Muthenya uria athiire rutha, kairitu gake kari standard 3, kathiire kamukiria kirauko tene kakuite iratu ciake, kamwira, "Daddy, nucererwe uma uthii wira." Amwira, "Ari ntikuthii wira." Amwira, "Ari nwa nkinya uthiire wira. Utimenya gwikara guku, uma uthii wira." Kau ni kana kaugi. Ati ni kana kaugi, kana kau gaikua muno ri. Kana kau ni muciari uria kau ni karamenya mundu ni abatie kuruta wira. Riu ri, teuria atiri, ugaca kwithirwa mwana uyu akurire, aici we utiguca uriku. Mwana uyu ri, mathina make, kana mathina make kana mauntu maria mamuthinagia kiongo kiu giake ri, mabatie kwira ri, eraga u? Kana jagatungatirwa. Mwana i mahitaji kana mantu jaria endaa kuthithirwa. Nkuruki mono ekugurirwa into, nkuruki ekurirwa cukuru, nkuruki into biu bionthe, mwana i tujeta psychological needs. Mantu ma kimeciria. Mantu ja kimeciria, mwana nendaa gutungatirwa kimeciria. Gaka ni kaundu kanini mono. Na mwana kuma i munini, ukamutungatira kimeciria, akamenya. Mwana akamenya, kinya nkaaga, impendwi. Bau nibo. Na kinya nkethirwa ntina gintu ja kina. Kinya mami akethirwa agantumirite burana na mitumi. Ibwije rumbo ruru rwa kabuti ka rangi nyingi. Coat of many colors. Auga, kintu kiria uthithitie na wendo, ti lazima kithirwe gi gintu gikinene. Mwana, kwi gantu karona i gantu ga gitumi, nontu nujukitie kanya gaku, nwithiritwe urio, na uthithitie mono mono nontu bwawe. Uthimite size yewe yongwa, umuthithire gantu kau. Ti gintu witite tu ujukia ndukene, wamuretera. Kwa mwana kuri bura, kwi wendo bura iga gukuma kiri muciari, ta iria muciari ena mwana. Reka na biria into biria umugurira. Mwana atitagia into bibingi mono. Niguo Lisi, lakini riu Lisi, ungitua gwika mathabu, angikorwo wi busy, wi busy. Nwanyita? Angikorwo wi busy wirari, mucii ni sawa, iga mbica yaku bau, mutumia waku ni aige mbica uri bau. Mwo, wige mbica bau. Athikiririe ni sawa. Mwana aramuka ni akuona tubica. Tiga, tiga, aria, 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 aria. Riu nunu ukarega kuruta wira, Jeremy ukarega kuruta wira. Na ciana no irenda kuria na nuramenya kwina maundu maria mengi ubatie gwika na mariku na mariku. Ugacuria mbica ruthingone. Micurie bau mwana arorie uguo akona uyu ni baba wakwa, lakini e Nairobi karacaria. Muthenya uria baba onu agauka ri, mwana ngate gakaura. Eh? Mwana gakaura. Ndangiura. Muntu akathi acuthe mbicani baria uguo na kimuntu giki gitikari u. Kira kiri baria ugu ni kinyoroku no uyu atikari u te gakaura. Mwana wakwa ni mathina maria ncemanitie namo kuria ngigucariria. Ari. Witugania witite umucwera ukara o igita ring'ana riu wija. Nontu inya igita ire kuringana. U mweri jumwe ka miaka 5, ka miaka 10. Na kwina bungi, thai ugucwa, tuge nukuthia mantu jau jonthe. Thai ugucwa ri, nu utigirite mwana. Kwina untu buu bwa maana. Utigirite ng'ina? Ng'ina, ng'ina nawe turia. Tuju ng'ina tuona, ng'ina nawe eta gucaria, atigirite u. Ona ng'ina akithiecaga gucaria, abati kuthii gucaria na mubango tondu ni abati kuroria ithaa riake ria gucoka, ena ithaa riake ria kuroria ciana. Kwogu, no muthuri athie na kuria ni sawa, ucio ni sawa. Kwogu arume mathie magacarie, merukire ciana na merukire micii, mathie manengere mutumia, nake mutumia atuge ciana na akenagia ciana, uyu ni kethoguo. Bau ntikuuga mukono muno. Ithe akare o igita ring'ana ni ngukuria. Athire o mieri ing'ana ka miaka ing'ana ateja. Tuge for example, ni athie mieri ta iri auke. Ikaringana na ngugi anyway, ikaringana na wira. Twina ciana nini, twina ciana nini, nubati withirwe mavinda monthe ati wina kanya. Ana utibati ntuku ciiri ithatu ithire ugu mwana waku munini. Mwana wa mwaka umwe, miaka 2, miaka 3. Akambiriria gwita watchman daddy. Kwi aria utiumba. Akambiriria gwita watchman daddy nontu uu niwe muntu murume uria aici. Kwi aria utiumba nkuruki, kwi aria utiumba ngugi eku ikuraja. Jaba tuga antu baba Nairobi. Tuga ibwiji inya gwe beja rimwe na rimwe. Bethire ikiathone tukabagurira ruuji ruu rwa cuba. Bau ni antu ba Nairobi. Antu ba Nairobi batija ntuku cionthe. Na nja. Lakini antu bau itugeragia kwerewa, bai kuraja. Gutina ba kwerewa baria, na kwina bangi nandi bai kuraja raja nkuruki ya Nairobi. Ta Mwambatha, nja ya Ona ome, ona nja ya Kenya kwina maiku. Na muntu joria, nao no ende. No ende nkuruki, no ende. Guti nontu ungi ankiruga. No ende, no, uti, au uti ungi. Ngugi iria ari, ai ngugine nau. Na no ende mono kwithirwa na mwana uu, lakini utiragakara nyomba nontu tika mwana uu akamwaka cumbi, amuria. Untu unu ni no mwanka abacwire gia kuria, no mwanka abacwire nguo, no mwanka abacwire fees na all that. Kwirukira mwana ri? Wirukirite mwana. Njarene iu umutigite i njara ciao. Mwana gati, of course. Wethirwa ng'ina erukira mwana, amutigite njara ciao. Noragia, uju ntigirite, na evaluataga. Kwi ukura kumuthithire kigerio, uria ugutigire. Kinya ethira i mwari uria ugutwaria ngugi aranja. Muntu agutwaria ngugi. Ukamuthithira evaluation, tumitaga evaluation, kigerio kiria ukamucunkuna. Na abati. Riu ri? Na abati gutigirwa mwana. Niyo ri? Ituthithagia uu. Niyo ri, ona nkiugaga ati muntu atirukira mwana, muntu no erukire mwana. Kwamba rino ingi, namuthikiriria ugu mukwaria, muntu no erukire mwana. Lakini mbere ugakinya bau bagwiciria ati wirukire mwana umutiganirie ri, gutuike mwana atikwona nkinya mieri 2 ri, uri ng'ina ri, uri ithe ri. Mbere ukinya bau ri, giki kirari ari, gagiteganaga mwana. Ni bakoragwo bena kathina, na niguo ngugite atiriri, kindu kiria kiendekaga ni mibango. Ta riu angikorwo muthuri, mibango ya kurera mwana. Amburorie, ta riu riria andu mena kana mai baria mucii gutai mundu wina wira, ti mutumia kana muthuri wina wira, ni makoragwo na thina na gucokaniria meciria bamwe makiuranagia ni meka atia. Na makeranaga korwo no atwone kawira, no aturute kawira nigetha tutethie ciana cietu. Tukinauga muthuri no agia wira kundu kuraca na ndakonekaga. Muthuri uyu korwo no agia wira ni atigera mutumia atiriri, riu we mutumia wakwa nondu ndikoneka uguo ngaukaga wa mieri 2, wa mieri 3 yathira, we ni wika uguo, korwo ni kawira ugucaria, ucarie kawira ukaumaga tene, ugauka tene, nigetha ukaroria ciana, nigetha nani nathukuma na kuria ngagutumira kindu. Au nibo bakuma atiri, akari ni mamenyire kwiatha, ni mamenyire kubanga micii na makiriganirwa ni arume mao. Kwoguo muntu murume arekererie mucii, arekererie ciana, arekererie muka, na mamenya gutura atibo. Nukwigua? Muntu muka nwe athie kuthoma, kithomo kiu gia kuthoma ukagenda wirani thaa 12, ugakinya nyomba thaa 10 nusu ingi, ni werukire mwana weu, nwabecanire mwana, utina bata na mwana, wana nwariganirwa buria mwana ekara, nwariganirwa bu mwana ekaraga. Riu ri, muthenya ri, mwana uyu ri, buria Liza kugaga ri, mwana uyu atigitwe na muntu uti ng'ina na uti ithe amumenyerere. Muno, muno, muno ri, ethagirwa ari u, ari mwiritu wa wira. Airitu mama a wira ntuku ino nukwona buma kurutha ciana. Mwana onu akarerwa ni mwiritu wa wira. Mwiritu wa wira nontu atina thaa cia kurera mwana, mwana onu agatura areragwa ni TV. Kana areragwa ni, you know, akaruguragirwa nja nau akarekanirua nau njogu. Mbia ino ukathii uicerie mieri inu 3. Lakini, no agutuike, mwana uyu agakinya bantu, nontu akwithirwa mwana akurire na mauntu akindiritie kuria ndani atona muntu akwariria. Kuri bantu bagakinya babogu ba ciana gukura, atuike mang'a. Mwana onu arege cukuru. Mwana onu anyue ndawa. Ta riu nukwona ri cukuru ikubingwa, mauntu maria wigucaga ciana cia cukuru ikurutha, utitikia. Ii, ti mega. Na guti muntu uthuraa mwana muthuku, na guti muntu umenyaga akibitia. Indi uma ni ati, ni twicuthiririe twitue turi aciari, nontu ni tukurekereria ciana. Na riria agakinya baria ugu miaka iria meragwa matigucaga, mwana onu atigakuthikiriria nontu gintu kia mbere atigwici. Mwana onu atigakuthikiriria nontu atigwici we wi kithima kia mbia, wi kithima gia toe, wi kithima giake. Wetia gintu ukamunenkera. Na mwana onu atigwici, na mwana onu atigutiite, na mwana onu muno, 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 atitikitie wendo waku kuri we. No menye na kindu kiria nkwenda kugweta, Madam Liz, kwina muntu uria witire ome, tuuga mieri 2 uria tukuugaga. Nontu mieri 2 kana mweri 1 itwiji, antu baria baingi baandikawa ki mweri, muntu nwiji, muntu wonthe naiji, bwa mbere irio mbeca cieja, ria jairi, igita riria, irio ngugi ithairwa nandi muntu akwererwa kaanya, aria uria. Na ngerekano nandi uria tuugire, tuuge muntu wi Nairobi ari, ubati kwithirwa ethirwa i mwekuru au nutigire ena jukumu indi ti gwita Nairobi gucwaa muntu nderea. Ka tutonye ruterano rungi tuuge muntu agwita ja Saudi Arabia, riu ukwigua muntu agwita naaria uria. Kaumba kwija ndene ya mweri 1 kana 2 ka 3. Utiumba. Utiumba. Lakini kwina untu bumwe, Jeremy. Muntu uria witite Saudi Arabia, tiketite Saudi Arabia nontu atina ngugi, kana gutina ngugi Kenya. Numa, ni kwiyendera gwake. Muntu uria arenda gwita Saudi Arabia nontu kwina mbeca inyingi. Mbeca iu mwana umwititie? Guti mwana umwititie. Mwana atimwititie ambuge mbeca. Mwana mwana atimwititie Guti mwana umwititie, bau ugu mwana atimwititie mbeca. Ni mwana umwititie. Guti mwana umwititie, bau ni mwana umwititie mbeca. Ni mwana wamwitie. Mwana amwitie atia? Kindu kia mbere mwana amwitie na njira ino, no nginya ende kiratu, nikeetie nondu ugakinya akwire ndandi nienda kiratu. Kindu gia kairi ni twingatirwe ni turenda visi, ndandi mva mbia cia visi. Koguo ni kae mwitiu already. Na otega mbeca iria riu ri, ni buria nkuga ni atiri, mwana no nginya acererue. Unu numa. Lakini we baku no nginya ucuthe kuu gwaku nyomba. Utiumba kuuga nyomba bu kwa Liz gwikaraga, nibu gwakwa gugekaraga. Na Liz nakubota kuthie, nakubota kuthie na au murimo kuthie athie agacerie mbia, na nani nthie nkeigananie. Nandi ugwe wona ngiri ethirwa i 200, na aja uju kibaruga kiria gikwonera kia 5,000. Uge ankare aja, nontu bwa kaana. Wana mundu uria wina thina ni mutumia. Au ni nduguceria. Kiuria kiu Ati ni mutumia wina thina. Kiuria kiu urie gikonania gitumi kiria ugwikira kiri mwana na kiri mbeca. Na kiri mbeca. Nukwigua arakuria, mbite 200,000 kana nkarea nontu bwa kaana. Ambu nu ugucereria indi. Kaana. Ndicererie kaana gaka ngiri iria inya nkaandika muntu wa ukathambagia. Kena gitumi. Mbia iria ni ng'ani. Kana kau kwandika muntu wa ukathambagia. Kana kau ikuthambia muntu gakwenda, kana kau ngiri 200, kana karenda wendo buria bwaku, buria bwa muciari. Na kumenyaga uria ugu agukagitira. Na kumenyaga uria, kana gakamenya inya. Wana kana kabatie kuerewa ni maundu uria kuvana na kuringana baria turi. Kabatie kuerewa mbia na irenda kwethwa. Tatiga nkurie. Mwana ona kana kanini, mwana ona kana kanini, kana ri gakathie kwa ngerekano. Kathie gekirirwa irio, kana kathondekagirwa tuirio twega. Kana niko tutabagira tuirio tutumatu. Kana kau gatabirwe tuirio na karege kuria. Riria dadi agauka, nontu nwe dadi ni muntu wa gitio, kana mamu riria agauka, mamu atiria tuirio turia tumatu, akaria tuirio turia twikiritwe runchi baria ugu. Kana karia, niki gitumaa twana tung'aria tuthie kuria na irio cia mamu na irio cia baba? Niki gitumaa twana tuka bau ugu? No kwana gakuria cionthe na nikaregire kuria irio ciako. Te urie gitumi kiria kana gatumaa kagitwa ugu. Niki wendo? Ii ni wendo. Unu ni buga gatikwenda kuria irio gwiciria iria wikirite maguta muno, inu nicio no. Wana nathiria mwaka umwe ukithindi gatiga kana kiwendo kiu nauka. Gatioka na akamba agwika, ugatuika we wi kibeca. Ukwigua we wi kibe, we wi TM. Guti mwana uthurite ithe na mbia. Guti mwana uthurite ithe na mbia, lakini mariku ari. Ni twanegua na twanathoma, no kegua ciana iria igukinya bantu uguo ukegua akiuga, ni una baba nagendere ri, nagendere ya nontu wa ki? Nontu wa gintu kia mbere, guti gintu gitari mucii, lakini mami atari bo, ntari na tha, ntinkinaririe na, in fact, nkirite mami muno. Baba ri, ationekaga. In fact, wamwira, "Daddy, ni nkwenda kwaria ne," ni ndukwenda, ni mbia, nicio ino. Mwana onu anakura, anakinya ba, mwana onu akethirwa ena kamubari ogu, no amunenkere into cionthe, lakini necokagia nontu atitikitie. Nontu akwithirwa baria aumire, atitikitie kana bantu bau nendetwe. Athuri ni macarie we. Ona twicoka uu, twicokera, ndienda yo ugacaria, ugaca withiririe no arererwe tujukie mwana. Karutha kidogo, tumairie mata. Twacokera tuketha twitegaira. Umba kukarania na mwana oku atia, bumba ugwatanira atia, bugakara buria akui kiwendo. Umba kwerwa mwana oku atia, ona wi na ngugi, ona wi muntu wa gitumi na ngugine, umba ukarania mwana oku atia. Na tucoke tutegere, itu disciplinaga ana betu. Mwana athithia maitia ri, numukanukagia, umukanukagia na njira iriku? Kau twicokera tugategera mantu jau. Mutegeri o Weru TV, ugacenjia mutambo, twicokera twithwe turi amwe nagwe, nyuma ya kagita kagakai.